amwene ine ndimanena mobwerezabwereza kuti kupanda kugwirizana opposition kuzimenya kwa mtima amene akuzimenyera zipanizo kuti ife patuka tingawine ife patuka tikusogola ndithudi Chakwera sakuchoka izo mundimve ine ndikumawe kunoto ndimakhaso kulilongo ndimayenda m'masaiti kuti Chakwera sakuchoka one by one tiime wina yapo UDF iime yapo atupere Muluzi DPP iime yapo apita Mutharika akabamba ayimire apo UTM Nankhoma ayimire uje chipani chawo Joyce Banda ayime chipani chawo Ford ayime chipani chawo MCP kuimira chipani chake olo osabera popanda los mathematics Chakwera kuwina izozo munimve ine popanda kubera wina alise paika kuima paika popanda kubera Chakwera kuwina koma ngati zipane zingagwirizane za opposition kupanga chimodzi kumvesesana kupanga chimodzi alliance mama omwe Chakwera azagwa koma chikulirano cha zipani zathu zakumweraku aliyense amafuna kukhala upresident aliyense amafuna kulenga kukhala mphamvu aliyense amazimva mweneva kaona anthu pansonkhano kuti ife patokati wina bodza ilolo ndi bodza MCP kupitirira ndithu kumeneko tikulankhula kwa mkulu wina kuti ayi chinkulirano chimene chilipo pakati pa anthu andale azipani zotsutsa posafuna kupanga mgwirizano ndi zimene zidzapangitse kuti olemekezeka Dr. Makatha Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party MCP ayende moyera pa 16 September pano tikamakavota pa chisankho nde mazipana nokha Malawi mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.